hayi ke babukeli nani baphulaphula ukuthi niyamva kakuhle uzicingele uzibekile lezi zinto wazidandalazisa kangoba le ndoda siseza kukhetha siseza kuncokola mina nayo kakhulu iseza kuphinda ibuye apha zininzi into esizawubuya sithethe ngazo ngoba ndisafuna indincokole into okubana njengoba bidibana nabantu kodwa ndazi kwixesha elizayo inqokola into abathini ngabo banye abathe uThixo aba ngoba ninzi abanye oThixo ndiva ngabo apha kodwa bathi abantu bona bangabo bodwa uThixo bobabili ingase ngokwasiphinda sidibana le ndoda into obana indixele into obana hayibo abantu bathi ngawo kwethu qha bathini ngabanye oThixo ngoku ndifuna abantu baphulaphula bakuthi sizibambe ezi zinto zithethwa ngile ndoda le ngoba zizinto ezifihlakeleyo nezinzulu kakhulu siwayeka amafutha ngoba ingwembe ezinganye yamafutha owatyayo alilingana nechakuli le yehoka pipe ngoku xa utshiswa ingwembe ezinganye elingana nechakuli yehoka pipe cinga esihogweni uzawuthi usasondela ufike kulaphilayo engakanani wona amafutha futhi sukuba niloyiko iqalekisiwe uloyiko luqalekisiwe nguQamata noShembe utsho uzicingele othunywa nguQamata noShembe uloyiko luqalekisiwe noba kufika umuntu yakothusa uthi hey sukothuka hlala umoya wakho phansi sukoyika ngoba ukoyika kwakho uzawukutsha nokusubona inyoka nokubona inyoka sukoyika nobukhonjwa ngompu sukoyika nokuba kukho umuntu ofuna ukuhlasela ngemela sukoyika ngoba ziqalekisiwe zo zinto ezo wena kwazi uShembe noQamata ubone ba izinto zakho azizulunga na andazi noba ukhona uBhayibheli ufuna umenza na kubaphulaphuli na okanye ikhonto ofuna ukuyiphosa nje kwenze into oba sizokwazi into oba sivale kodwa abaphulaphuli ndiyafuna uyigxininisa le nto ngoba ndiyayiqaphela nami ndiyayiqaphela nto zakuthi akufunekanga sizidele izinto zithethwa yile ndoda le ngoba zizinto ezinqabileyo zinqabe kakhulu zizinto ezisithekele notamkhulu wethu nomakhulu bethu kakhulu izinto zakuthi ndiyanicela siqaphele le nto futhi siyiqwalasele unyanisile awekho amafutha wezimbiwa esinazo apha nawe ngawuziphandela mphulaphula ukuthi uyoyijonga le nto le uzayijonga futhi amafutha xa wagayile emanzini ayakhethwa ngamanzi kutsho ukuthi amafutha kafunwa nayindalo wena ke ngokunyanzela umzimba wakho ngamafutha efish oil ngoku lo mafutha xa ifika kuwe ingwembe ezinganye ilingana nekulahla lechakula kangokuba bathi bawabeka kude amafutha masifumaneka ngapha koMarashiya bawabeke kude ngabomu lamafutha qha ke ngoku ngenxa yokuthanda ukuhamba kwabantu basemzantsi baphethe ke ngoku benxibelelana nabantu balamazwe akoMarashiya kanti bengamelanga uba umzekelo yilanto kuthiwa if bekuthiwa babeke baya eChina kuqala because uthe washo uQamata pha wathi if beye eChina kuqala abantu balapha ngesisikizinja apha hawo injengalanto because kuthiwa abantu bokuqala bazalwa baba nobulumko bayazi into kubana ngaba awuyi kulamazwe adibene nabantu abamhlophe phakathi because ngabo aba banezinto ezidibene namafutha ibekwe le kwilizwe labantu abamhlophe hawo qha loo nto bayilibala zange bayigqithisa ndazi noma mhlambi kwakutheni because zange besayibuza uba kwakutheni because bekwe kude nje kukhuselwa thina qha ke ngoku nxa kundweba kwabantu balapha eMzantsi bayozilandela lamafutha hayi ke into zakuthi ibingozicingele lo apha kwimbadu podcast indoda efikelwe sisimanga yathunjwa imimoya ebesele silahlekile yayibizela ngakuyo yayibonisa izinto ezisemfihlakalweni indoda esawumane siba nayo apha kwimbadu podcast sincokola nayo ngezinto ezisemfihlakalweni ndiyabulela abaphulaphuli kwindawo ngeendawo enilele kuzo ninikuzo abanye babukele bengqengqile abanye bame ngenyawo abanye basemisebenzini hayi into zakuthi kuninonke kwezo ndawo zikuni kuzo mani ndithi mandibulele ngamandla ngokungazenzisiyo into zakuthi kuba niwufumane lo myalezo ngoba mandiyathi inqabile ayikho zicingela imiyalezo efana nje efana lena ayikho mkhulu wami ayikho ungumuntu otshunjiweyo ubalekile kusizwe siphela ingangazi ke isizwe ndicingiswa le message sanongena apha kunomsisi pha ebendithi xa ndihamba wabengena esihogweni abantu sisilulube sweleke kulonyaka uphelileyo njengoba uthatha ezanyanga ziyi12 ukuya ukufika so mna ndifika kanye xa ifika xa ndiphuma phofu xa ifika lo sisi
nabo lo sisi lona into emgwebisayo because lo sisi wayesenza into ezinhle oko emhlabeni nobuntu.